Magma bütün dünneyä üüseler. Da bu proţes sadecä büüyer. Çekirdeen er diiştirmesiylän merkez kuvetlerin hızlanması meydana geler. Hem çekirdektäki atlamalar magmayı hızlı dışarı itmää başlêêr. Üüselän magma İslandiyada şindidän er depremlerin sayısını çoaltêr. Bu magmanın kaynaması, kavitaţion patlamaları. Gündä binnärcä oluş olêr. Bir düşünün, planetamızın barsaklarındaki sanki binnärcä atom bombalarının patlamaları gücündä patlamalar olmaa başlêêr. Üüselän magma vulkan patlamalarını kışkırtêr. En bilinän supervulkannardan biri Yellowstone. Onun seysmik aktivleri korku yaratêr. Her 12 bin yılda bir vulkan aktivlerdä anomal bir artış olêr. Ţikl kataklizmaların tam her 12 bin yılda bir ortaya çıkêr. Aaraştırmacılar bu ţiklın doası galaktik olduuna inanêr. Etapları, pikleri, ne zaman olacağını hem ne nasıl biteceyni hesapladık. Bundan sora klimat katastrofaları bir çok kez daa güçlü hem yıkıcı olacak. Da planeta bunnardan saa çıkamayacak. 24 bin yıllık daa yıkıcı bir katastrofa ţiklına gireriz. Aynı zamanda planetamızın ekologiyası öldürüler, hem planetanın imuniteti yufkalanêr. Dooru söylärsäk, halis belä ilerdä. Katastrofanın ţiklı olmasına ne kadar zaman kaldı?